Once by ship and now by air, the hard fact is that they go, wave after wave of emigrants, and a long wash of sadness is left behind them. Must a country forever be saying goodbye to its sons and daughters, the eager, the promising, the well-equipped? Ireland looks and is working toward the day when she can say to her children, stay, we have use for all of you. Tír wacht iarol a fór furin telefíse as medicó a hannig go héirin an idéag seasca. Fí díní ar an varíar géir, bas gohe ag diastíacht seg marvántach na hacnamíachta. An tír bánighe gan imirce agus scoitimáchan na caian éanar ar imal na hórpa. Ó hús na dréchadívi éman debeléire canar a mór na tíre, tamanta dan éanarú agus ta falasí na féin dóhine. Éilech dead bhí an tír córa bheith bank bhríiste. Bhí sé haram áirithe. Bhí an tíntas go róh intercomádach a tháinig an tarú, ón rinn airigdais, nó ba chuirte rá ó rúnaí na rinne sin Thomas Kenneth Whitaker. Dáhan sé nár mhór gníomhú go hebéil chun clis an Stáit a thagaint. Bhí an crotar an tír ar a bhada go bhhaitheadh sé neos blach. Hín mé go ró d'oblig áit orm, tórt faoi rudaí a chur in na gart. Cuir chuig an nuálach a bhí ó T.K. Whitaker, pleanáil eacnamaíochta, siarintríocht, trádáil níos oscailte agus inéistíocht ón íosacht a bhí mar chluiche corneal sa scéim a chothaíh fós gan fasach. Le tacha sheán le meas, chaise leatíh fís éman de Valera. Dúirt sé, tá obair mhaith deanta agus, ach tá rudaí ar a níos tábhachtaí. Níar orbairt eacnamaíocht amháin i leag T.K. Whitaker lár aga láda. Bhí ról lárnach aige i bhorbairt an pholasaí i lena hórpa. Agus timar sé tion chur mór ar an pholasaí a dhaca leis na triblódaí i dúisceart éireann. Mar chóir leor ag an taoiseach Jack Lynch bhfuil sé go dúirfaí an teitechas déilemh ar bheartas mílata. Chun sléacht níba bheasa a thachaint. San chóirde thug mé ar donna lasúg a chur sa mharach a bheith anna staidirthe ar fád, gan brúisteach. I bhíonna sé breis is 16 bliain de Seirbhís Phoiblí, níor iontas é gur bheasa lán gur bé T.K. Whitaker sár gaiscíoch a linne, ach ní dúil dó féin gaisce a dhéanamh as a hithir. Rinne mé iarach de gónaí me leas féin a dhéanamh mar dhéanamh an andaoine, ach leas an phobal a dhéanamh chomh maith.